está o Tonzi. Calma, pelo ar, mas está rindo. Fora de toquir! Ah, está aqui a errar. Mais ou menos nada. Olha-te lá aí. Mais ou menos nada. Iau! Era também assim, mano. Não, Proste! Proste! Ya, yeah, tá calma! Iau! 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 Bókasa, reyna að hafa hljóð. Val. Hvað ertu að gera? Það bara kemur þér ekki við. En sko, ég læri oftast hérna á þessum stað. Oh, sorry, ég hérna núna. Þú ekki lagt ekki starfann stað? Nei. Já. Farðu! Hvað viltu? Ég get hjálpað þér. Hvernig þá? Ég veit ekki, hvað ertu að gera? Ég að leita sérstöku stað og sérstöku korti. Ertu með einhver hæfni í kortaleit? Já, það bara efni sig við lýs. Já, en svo tilviljun, ha? Hentar það þér ekki bara vel? Jú, reyndar. Sestu þá niður og hjálpaðu mér að finna þetta. Endilega sýndur, hvað þetta? Efnisjöngleiku, það oftast í bókum eins og ekki hérna. Þú settir þetta í bókina? Þetta ekki búið að vera þarna? Þú settir þetta í bókina? Þú skrifar þetta? Þetta aldrei verið þarna? Jú. Ok, fyrst þú svona góð í öllu, getur þú að hjálpa mér að fara þangað líka? Og vertu sæl! Þessi gleru. Þú bókað 5.000 krónur. 5.000 krónur, það ekki fullt mikið. Nei, borga núna. Það ekki aðeins og mikið? Nei, það verða fullt verð. En þeir eru ferða með. Ok, 5.500 krónur. En þeir eru frá Ísland. Ok, 2 krónur. Hvað kostar þessi hérna og gleru? Það kostar 4.500 krónur. Þetta ok, ég skal gera sann í þau. Ég hérna með hún í veskinu hérna ból teisok snjalltíma viðskipti búinn og pillu yes viðskipti búinn hérna og veskinu viðskipti búinn takk fyrir. Við til Afríku! Yay!
komin. Já. Ég var að velta fyrir mér hvort þau getur fengið húsaskjólina í storminum. Ég veit það ekki. Ég þarf að ræða við prinsinn. Getur þú gert það? Já. Það fólk að koma hana, megi að þau tala við þig. Ok! Ok. Þið megi tala við hann. Ok. Fulla, þið þurfum. Já, þið þarf að hefða ekki hér. Takk. Það er allt í lagi. Já, Larchi minn, ég ætla að færa það yfir á fínu dínu. Já, já, já. Svo það nú gott, kallið minn. Nei. Vakna! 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 Hvað er Villa? Ég held ég hef síðan að fara hinga. Larchi! Bittu. Vóa! Hvað erum við? Það held ég að heyri hvað mjög. Þetta vel það. Loksins náðum við helvítis kvenmanninum. Já, loksins. Við skulum svo ná hinum tveimur. Já, við skulum ná þeim. Shit, hvað hefum að gera? Ef þau sjá þetta séu við, þá taka þær okkur. Við getum verið aðrir en við. Ha? Við getum verið breskir herrana. Ok. Býtu, hvernig á að fá bresk gentleman á þött? Lítið fyrir aftur þig. Ha? What? What? Góðan dag. Góðan dag. Við erum komnir hér til að versla fasteignir. Það er engin fasteignir hérna. Víst? Nei. Nú, okkur að setja. Nei, þú er búinn! Oh. Nei! Nei!
Framkvæmið áættun 66. Skal gera það. She like a whole dude.